hata uninajirola inajirola basi inajirola nditwaje mwe hapo mmoja mwino nditu nditu hapa zikuenda zikuenda ndizizi muntu zintu zikamaenda uzooneka kuti sultani haya zikuenda siwe nditu wasamba matazatu kwa sababu kulingaliso ndikusamba hayi sikusa hatu ziliziwerano inomesa mazo kuti mapanga business wazuze ziwerano nditiro ziwerano kalamba business basi business kutsatsa malonda business kusasa kuti ni malonda kusasa kuti mukudziwa ino pali njira zambiri zosasira pali radio TV ndekuliso njira hii namba pa social media ine natenga mbali ya social media pa social media umatha kuikapo muntu china chili chose chomwe ukugulitsa kwambiri tukumaika zambiri ine ndimaika pamene pacha zomwe ndikugulitsazo ndikaika zomwe ndikugulitsazo kuika komwe anthu anga ndipeze ndikuika manambala ache pati pamene pa mandondomeko molingana ndi ndondomeko mmene boma limatani limachitsa hayi ndithu mafrika osata ndondomeko za boma ndi social media imakupindulira ndithu kusata ndondomeko bwino kuzika pamene manambala chiri chose chimaenda malungu pamene pacha ndithu ndimene tikupangira za business ikuteka ndithu ndithu zingokanda basi zingokanda ndithu sono wangunusa hayi ndithu kunoko mafuna iwe kunoko ni mafuna iwe zakabwino tomboleni basi tomboleni singaniyombola nayo soya iweyo umaoneka ngati ndiwochenjera koma ndiwokusa kwambiri umaziwa zimene iweyo umaoneka wochenjera koma ndiwokusa kwambiri zato imekaso bwaje zomwe ukupanga sukuziwa iweyo ukuononga business yanga pa social media iweyo ukutenga malonda anga ndikumayika mitengo yolakwika pa social media kumanena kumalo olakwika kumayika dzina langa lolakwika pamene iweyo ndili ndi anyamata anga iti andifotokozera kuti amene akusokonezani ndiye upitirize uone ndimene kuganizira makubani ndikuziwa kuti zina zake zimangochitika mwangozi saka bali business yanzako zinthu sizimachitika mwangozi iweyo ngati uli business yako yomwe mapanga ngati yayi osatenga zako zokumagulisa zako bwana ina utisiyene ndiye ndikufuna ndikuuze kuti kuchenjera kwako mokusa undiziwa nako kuti ineyo ndakupeza bwanji kunoko ndakupeza bwanji uyerekeze pitiriza ndinenda kusiya ndapera zakupasa makuoni upitirize mafuna mazonesa madolo patauni panopa muli zirwa dawanja ndachana ambirana bwana ndakulandira netu ndi manja awiri ziko lero nkhani kugambira
Ai ino muntu kani belo mundalira umalwe bekuti umalwera bekonko tifori ndi bale wako kodi mali inamba takwangati kuchipongero hayi simuna tipange chipongwe Sukuli nkani yake kugambira kuzungulira takakula na chimwene mabwera zatani kutiroko pepanet mukumbira ndawo iyo nakupemphanira Samson ndiye kunyumbako denje ndi masukulu ambawa chani chakudya pakomo chikuvuta ndati ndendiroya kuti munthu une ai musonyeza nena kuti mufuna ndizonena kuti mwabwera kuti ndikukereni chani ufa ndikukereni chani iya mundibwereke ndalama ndibwereke ndalama at least 40,000 kodi achimwene inu mukamanena nthawi jayo munabwereka ndalama kubweza kunali kuvuta simunandibwezere mpaka zino lero mukunena kuti mubwereke ndalama inetu ndalama sindimakhala nazo nyumba ya mwenye amene magwira nawo ntchito ndovuta ndinasiya namba pena pachi ndi anthu ukulipira kuchedwa kwa basi ndine ndikuwuzani kuti ine ndalama sindimakhala nazo nyumba ine ndalama sindimakhala nazo nyumba ine ndalama zanga zimakhala ku banki First Capital Bank ndiye ndalama zanga simakhala olo nyumba mulo muti mulowe nyumba muli mulo wa ntamba ndipo ine muna akhaona kuti ndalama iniyo muli ndi account First Capital Bank ndikuti konko mukanango ndimbira phone konko kumene munaliko kuti achamwali ndifuna ndidani mundibwereke 40,000 ine ndikanangopanga tu transfer mu account yanu ndipo sizimavutanso koma pano ndilibe ulo wa ntamba kupanga transfer inu kutenga ndalama kutenga ndalama chani First Capital Bank First Capital Bank inu ndikundipangira transfer ku banki kuje kwa account yanga basi ndikanangopanga star 111 ma 14 basi ndipanga hash ndalama kukutumizirani zatatu zafika ku account yanu inu muli ndi account ina account ndi chimwe mapanga nja ina account ili nyumba account ndicha ili nyumba ni maoba zanga kuti chana achimwe yazakali kwa jina mama sana ukuzai mwapata kufasa tu zino zikavuta zipakamuzavuta basi takula ndirani mukucheza kodi kuchezeka nimesanga bwera ndekuti ni ngongole mavuto ngongole kapena kupemba mavuto kapena kuba mavuto pakati pasibirizi kumene kukhale kuba mavuto chifanta ile semuti somungakhalira olowera kukakongola kuleko ni mauza ati afuna 40,000 ati 40,000 chemwana mwakongoza ndi akongozi ndamaina na akongoza aja sana bwezi pano kuti nde mmene simunabwezemu inayo ndi muphatikiza mudzabweza pamodzi kapena mudzagawabe mudzagawa kadani inu musasokoneze nkhani zakale ine chonde inaongoka kale nkhani ndona kuti zakale zozisiye apa tikusegula mu account ya nyuwani ndalama iyo yayithe iyo titana nayo koma ndikufuna 40 iyi ndene ndimawuzonena kuti sindimakhale ndalama nyumba ineyo ananyoni anandiphunzitsa kuti musamakhale ndalama nyumba muzikayika ku banki First Capital Bank ndipaja ndalama zanga tindimayika taona azakhali ineso saneneso zambi taona azakhali t-shirt imene apa tawerenga tawerenga ndaona kuti First Capital Bank mwaona afana upusha mukuona student account mukuona ona ndalama zanga zimangokhala zili zezezezeze kubanki iwo somasogola zanja pamwambapo chikubwera ndikuwuzani banki imene ndikukalowa mbanki muja ineyo ndalama zanga zili pemene mmapezeka mazo kuma
pamene pachapo chimene amachitika nchonena kuti ndidaona ineyo kunena kuti ndalama sungasunge mnyumba muja mumachitika zambiri kumabwera munthu oti angathe kubera kumabwera moto kumabwera momwemo vana osimbwa mwina azipezerera akudere iweyo nkhawabi koma pamene panopa ndilidu ndikhala ndi 5,000 ndoka nyumbamo ndikudziwa kuti ndalama zanga zikuti anuku zikusungika. Tsopano ndifunse kodi kumene kusegula akaunti imeneyi umayamba ndi ndalama zingati? Inotu achimwene musavutika. Ineyo mafunso anu amene musavutika ine ndikutengerani kuja ku bankiko. Chifukwa ndaona kuti muli ndi chidwi choti mufuna kusegula akaunti. Awa mupite mukaone mbele zimakonzeka. Ndikuda byantima ko basi. Mwapyantima mwachita bwino kupyantima. Apati ndiposavuta. Ine ndinakuza nenthawi cha chimwene. Kuti ife panopo kuti kumakhala magulu kumapanga chani ulimi. Ngati mene akupangira zathu za ulimi za mega farmers. Tikumapanga madimba athu chonchi chamene tinapangira kulimba kuja tinalima tomato. Ine ndigulana nyoni ndichi tinalima tomato. Ine ndikuti ndiziyamba kuti ndizigulisa chani ndizisegula account chifukwa cha tomato mchatu. So inu yonso chimodzimodzi tikanena za mega farm amene alipo panopo mega farm ifeso tili ndi ufulu kuti tiye tikusane anthu angapo tiyambe chani mega farm yathu ulimi inu achemwali ngati kalilija ife kuti kalilija kumuziyolo maujeni akuluakulu siti matutengana kukalima munthu mmodzi munda wa munthu mmodzi chimene chimakondwera chija kuti kalero kudali chimvano chamavu imatengana lero tikalima munda wa uje amalengeza choti ndipita umene kuja kukalima munda umene tsiku limodzi wayera ndiye kuti mawa tikuganizira kukalima munda wa munthu tikatero pakayambodza kolola timakolola akuti tukachite tipita umene kuja madengo achimango yambira kwanthu asenza tsiku limodzi nkhokwe phamphamu yadzadza zimene zijanso zimateteza kuti chimanga cha usi chigona kumunda tsiku lomwelo chichokeratu akubanja sambera zinali chitetezo kayano zidapita kuti zimene ndenga tizikubwera pano kuti tikhale ngati tikukhalira pamodzi tizikalima munda mmodzi munda ndipeze ngati wanga ndili chimunda chachikulu ndiye kuti tosefe tipita munda umene ujawo tiulima zinthu zija tidzagulitsira pamodzi tikhala ndalama zambiri ndiponso panopo tili ndi mwayi azakhali ndi sitima imene yabwera ayitu tili ndi mwayi ndi sitimayi timadanja ule utenda kuti yayi tikalima mbewu zathu tipita tomato tikamukweza mmalole koje timazaza na lole pam ife kumakhala pamwamba minasawena magwabasi panoto tili ndi mwayitu inu simunafe kuti sitima yafika kuche kusaji simuna akuti sitima imene ijayo ife tikalimbikira ulimi tikapanga mamega farm athu ndikukhala kuti tapanga mbewu kati tilima minkhaka maka pa sitima ine yamikire zimenezi chimeche ndichitukuko kwambiri tu boma laganiza bwino kwambiri sati kuchokera kumene kuchokera Mozambique Musanje izibwera mafuta ikabweretsa mafuta itenga zinthu zina zimene tidakagula modula nanga mafuta jasekalo chipira munene kuti azakhali ikabweresa mafuta ndiye kuti ifeso mafuta tizigula motani mochipa komanso katundu wanu ndipo ine chimene ndakapemphera tuni adakati ichokera nso kumeneko kusenje kuti ilumikizwa zafika palimbi zipita kubalaka mawenda makhala ochipa azakhali ochipa ine malowanga sirekeza sana mabalaka inu kali justima inachokera kusanje kubwera kulimbi uyo balaka uyo mpaka inu yatu mwachipa ife timakwala mene muja ndama nena kuti yatsika palimbi koma likutulukutu maleni
kutemanga ukatenga katunda amene obwera pati palimbi paja kumabwera terere kumabwera oda kumabwera awenena paja simapikula pamene pajapo zinthu chani mapera kumapikula pamene pajapo unali wasati kuenera kulimbuka kuje kunjanje amatsitsira kumene kujapo ndeti makatenga kumene kuja unga jana amene ufunayo kumene talemera sati magula somo chipa ndifuna ndilimbikire ulimi chifukwa zozoti ulimi wanga ndikangolimbikira ndiye kuti business yanga kugulisa kukhala kusafuna tingopangana chifukwa mwaiwa atenga dansa taja patsijaja ndifongo olimbikira ineyo ndinayo chimunda chachikulu chimene andidati titulutse tingatotulutsa mwina 800 bucks echimanga ndiye kuti titati titengane tonse tikalime muntu omene tikubwerekani ndikanga titangokubwerekani tilime muntu omene tisamalire titenge manyowa titsire tibalire bwino zakati ndichumwe adzatisilirani sitidzakhacho nchiti ndipo ulimi wa stima zakhale mukuziwa stima ijatu ndi yabwino yasiyana ndi malole amene timakwera sitima anthu amakwera bogi yawoka katundu amakwera bogi yawoka ingakhale kuti watenga mbuzi ndio makauti iweyo katundu wako ali safe iweyo so uli safe koma zimene timati kukwera pamwamba palole sitimakhala tu safe ndiyadule mabosi ndiyapempha sitima zokhala muyang'aniza nazi sizimakhala bwino abasobatende muto makanga unapita kubafa lisani yapanga zake neba kodi wedi anako makala bwana anako kwa makala nao kunyumba kuma akuzisa kaliberani kwa chitikaso jani neba iya ndikufuza anako kapena ukamachoka anako masira jani anako aliwe atani ukusaza kuti anako akundipundulira ine zizukulu zaka how akupundula kwanje akwapundula kwanje watumasira mafoni amasikano akati smartphone tumasira neba I'm rich I need to take care of my children with the phones ngati tukuli kutukwana nawe wanipesesa ngati kuli kutukwana nawe zote tikambe akapa zitu zoti tizimvese sana neba ndikakaindukuze neba ine kutekera ndili nawo ndikatoka apo ndimafuna ananga ndiziyankhula nawo ndikakhala nawo masira foni iyo palibe foni imene mungasire ana osakhala kuti azioneramo zoopsa mesa ndiye imeneyoyo yomaonera zoopsazo kulibe mafoni ena osakhalamo zimene zikulibe imene unaona iweyo ndikupeza bwino kwanuko ndi imeneyoyo kuti neba mutanthauza kuti chani iya ndifuna ndikuze zokuna zoti iweyo ukasira ana aja foni chimene chikumachitika nchona zoti ana aja kufika malo osayenera kufika akuonera zinthu zosayenera kuti mwana angaonere mwanimvesesa ana watikamalera tiyeni tizaona ni misiku yache kodi mwana wa zaka 7 akuyeneka kufika pano ife kale tumakola amadzio zokuna zoti apa mwana wafika apa tikuyeneka timuuze mwakuti zaka zafika uyuti muuze mwana zaka zakumute upangiri wakuti koma inu mungotenga mafoni anthu opeza bwino inu kwapa sana masana acha kumaonera zopya azukulonga akachoka kumeneko akutiuza zazikulu kunyumbako kunipotozoyerana munapempha ananga kuti asikasewera ndi ananu kwakusowa choteza nawo ananga kumapita kumeko panopo mukundipotolerana tsogolo lawo lili pati tsogolo la mawa lilipo ana omwewo panopo ana amenewo ndi amene akupita masocial media kumapaka zinthu zosayenera kumalekeza zinthu zosayenera ana amene ndi amene akupita masocial media ndikumayankhula molibatima zinthu zosakhala chifukwa cha uchisirunga tumenewo mwamva ndiye undisamale ndikauchifanya undisamale usiru ni makana mwanimvesesa kani yachecha wapasa chokudya ndiye kani yache chakudya yacho zaapasani koma na foni anaine osaapasa neba chani bepani kusimezoso bepani wachasi ni maziwa ana kuonera zosakhala inde komano bepani iye ayidabisiyeni ineyo ndizakululuka ana zizukulu zanga zitasiya kuniyankhula zinthu zolawula iye msadandaule ndikatikakhala nawo basi ndiye ana amene ajawo akakoti azikuka ndi amene akumapeza
msewu. Ai. Mwanipotozera ana kwa basi, mwanipotozera vizukuru zako. Kaya kuzitamirira kupeza bwino koma mchezo unaza kuti ndinopusa ndikupeza bwino kwanu. Muziona kodi kale ndi anthu ena mumanena zoti iyayi mafoni amenewa ana amapuzirira ko mapuziro achani. Koma nemba. Mapuziro achani. Kukambira ndikirani kale. Anthu akale sakapuzira. Iyayi basi. Iyayi ndikufusa anthu akale sakapuzira. Basi. Kana ubasi ana. Kauze na nani. Kauza. Ndipote aongola. Ana msamasire mafoni ngata amena tawo. Koma zakudyazo ananga wapase. Iyayi. Ananga wapase. Aje. Koma na foni yo kachonde neba. Koma so mwauza sibera ndasa. Naozi ko mukwate. Foni yo tikauza tikabanga nazo control. Chabwi. Osadandaula. Iyayi zita tikana nawo basi. Ana kale kalibera bwi. Tikana nawo basi. Kodi neba? Tabwera atu. Dala tikamenya umodzi apopo. Tikangomenya umodzi apopo. Umodzi basi alowa ngoko tikangomenya umodzi. Umodzi wenyewe. Umodzi. Lowa neba lowa. Ndalongula kwambiri. Inde. Ndikafewese ku. Tieni. Inu. Kale motema ko machochi. Ngati kukoma chonji sana pa. Iwereva. Choka iwe. Choka. Cheuko. Tata chonde osama swapala kulwa datelo. Pataka pamuza bala umasiya pazo satimulomo. Tikapatidwa tumwai sife madolo. Tikuferanji ya malepa tikompano aluso hali. The Big Brother Mzansi house is giving spice. Woo! It's giving umlilo. So find some shade, because the housemates have entered the chat and they will tell what they must for the 2 meter. It's all about keeping it cool, even when they are seeing flames. Asbanye. Big Brother Mzansi Season 5 starts Sunday, 12th January at 6 p.m. only on the home of local. Big Brother Mzansi, proudly sponsored by Lotto Star.